Kan thupi kha Pathian thu ih thilti theinak, Bible, Pathian thu a si ih, cumi thilti theinak mangbangza a sinak pawl kan zoh tlang ding ih, tu hrawng a thinlung in luahkhat zettu a si ih, Bible rin a tlak maw? Kan kenmi Bible hi zum a tlak maw, pom a tlak maw, a palh te um maw? Cun Pathian thu ngaingai te a si maw timi kha mizan ah mino program ah khan Bible thawhkeh dan kha tlintawk tein kan zoh ih famkim lo zet nain cumi ah khan kan thuthluknak, a net kan kharnak kha cu kan Bible tui kan kenmi, kan neihmi hi original autograph rori cu a si lo nain, copy sawngmi ihsin translate mi, cumi ihsin Mirang ta Falam ih run let sawngmi a si ko nain, asinain za ah za rin tlak a sinak thu pawl, Pathian thu a si zia le a nung zia le thil a ti thei zia pawl kha mizan ah tawiten kan zoh ih, tu cu khami a thuanthu a background lam si nawn loin amah Bible sung ihsi in amah le mah Pathian thunung a sinak pawl ih lenglam evidence ṭul lo ih amah rori ih a run phuan langawknak tete pawl kha kan zoh tlang ding. Bible cang ka rak siar ding. Hebru bung 4 cang 12nak cang lar zet si. Ziangahtile Pathian thu cu a nungmi le huham a neimi le ziangvek ralnam kap hnih hriam hnak khal ih hriam sawn, nunnak le thlarau le hlikhlok le thlik ṭhen awknak tiang khal suntlangtu le thinlung ih ruatmi le tumtahmi pawl theitu a si. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Kan thu sungah kan lut cih mai ding ih, hinah hin Bible Pathian thu ih a sinak, thil ti theinak kan luh hlanah Bible Pathian thu hi ziang ha a si, a sinak a umzia kha kan zoh ding. Cucu pakhatnak ah mitui Bible ka run siarmi sungah khan kan Bible sinak, a mizia, a sinak a run tarlangmi cu pakhatnak ah kap hnih hriam ralnam thawn a run tahṭhim. Cuih ralnam cu leitlun ih ziangvek ralnam ṭha, kap hnih hriam, brand ṭha ṭha kan theihmi kan phorh ding ih, cumi in thil ti theinak hi nasa tuk a nei ve. Asinain kan Bible ka run siarmi ah cu hnak ai in a hriam sawn a si kan Bible cu ti, Pathian thu cu. Cun nam ṭha tla hi aw, man khung zet ho khaw. Japan tuahmi samurai pawl an hmanmi pawl, hriam zet mak tak. Hiti hla ral tham men hman mi at thei zik maw? Hriam ngaingai si. Mak lawlaw. Cumi pawl hnak ai hman in Bible hi a hriam sawn, thil a ti thei sawn a si. Curuangah kan Bible kenmi, kan neihmi hi ralthuam ṭha tak si. Satan donak ah hin cutluk ih hmanrua ṭha Pathian in pe ih piahtana cu kan siar tuk lo. Bible lei hi cu kan paih zet, kan lei kawm mawi mawi, kan lei kan ret, order ve rero. Ih neih pek hrawngah cu kan siar ih, asinain a rei le kan ret men kan siar paih nawn lo. Cucu ziang ruangah kan siar paih lo tile Bible hi ralnam kap hnih hnak ih hriam sawn a si timi hi kan thluak in kan theih men kan nun taktak a thleng lo tinak si. Kan nun a pem lo, kan sungah a lut lo, kan duh menmen, kan ngaina menmen, asinain kan nun a thleng ban lo tikah cuih ralnam kap hnih hnak ai hriam sawn thil ti theinak in kanmah khal in neh lo si. Satan neh cu a nai lo. Cun Satan kha do a tlan mai ding, kan donak ding cu Pathian thu si. Amah Jesuh Khrih rori hman in nelrawn ramcar ah ni 40, zan 40, rawl ul ih thla a cam ah a net zawngah Satan a ra ih a ra ṭhuat. Cumi ah Jesuh in Mosi dan cabu hmangin, Salm pawl ta hmangin a rak do ve si. Pathian fa ka si tiin a power a vek hmangin thil dang hmang lo lawlaw, Pathian kamsuak thu khan a sang let rero ih Satan kha meikhup in mei a nei maw cu ka thei lo maw? A tlan zup zo si. Satan rak nehnak ih hmanmi si. Curuangah hi Pathian thu Bible hi a hriam zetmi, thil ti theinak a nei zetmi a si ti kha kan Bible run siarmi sungah khan a pakhatnak kan hmuhmi si. Cun a pahnihnak ah Bible kha ziang a ti, a thimi si lo, a nung, nung, living, nunnak neimi si. Leitlun ih cabu tampi hi an ṭha ve zet ko. Mawinak lam, rawlsuan thiamnak pawl, cei awknak, harhdamnak lam khal sisehla, cabu ṭha a tam ih a tam dan zia hi millions of book kha an print mi si. A ṭha zet, mi nun tla thleng ve ko. Hrekkhat harhdamnak ah maw, fitness ti vek ah ziangkim kha cabu zoh in tamtak an ṭhangso. Asinain a danglamnak cu a nung lo. Ai cabu kha a nung lo. Nunnak neimi si lo. Kannih Bible hi cu cahnah par ih catidum nganmi vek men a bang nain, asinain cabu dang hmuahhmuah hnak ih a danglamnak cu hihi cu a nung tlat si. A nung ih ruangah nunnak a pe thei. A thlennak ih piang, a tlaknak ih piang, a rak dongsawngtu ih piang hnenah khan hi cabu hin nunnak a pe si. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah cabu menmen a si lo ih siar rero tlak a si, bih rero tlak a si, zoh rero tlak a si, pom rero maw, hnam rero tlak a si. Cumi cu kannih cu kan ret ih mawr lialia in, home cell khawm kan neh caan kan neh hrawng kan vun hawl sal, vun thu sal, Kawlram lam tla cu cuk cu ek vek tla rak um maw, tlap rero in. Kan siar kha ziang vek caan lo kan siar ti le sermon in pek caan lo kan siar. Bible cang by heart kan fale in pek caan ah kan vun hawl sal ti vek kha si. Siar lo ai cun a ṭha nain, asinain khami ding kha si lo. Bible Pathian thu hi a nung ih nunnak in pe thei si. In ti nung thei, kan ruahsannak a cem, kan nun a cau, kan ro sialsial khal hi Bible thu kan siar tikah, cuih Bible thu kan sung ih a lung ahcun nunnak in pe, ruahsannak thar in pe, lungawinak thar in pe, thazaang in pe, cau pawl hnenah cahnak thazaang a pe si. Ziangruangah tile a nungmi si. A nung. Cabu dang cu an ṭha zet nain nunnak nei lo an si. Hi cabu cu a nung ih mi nunnak khal ih thleng thei, ziangvek misual mituru khal thleng ruprotu Pathian thu, mi hmasawng khal nei lo Pathian thunung a si. A pathumnak le kan siarmi, a run nganmi cu nunnak le thlarau le nunnak le thlarau pe awknak tiang a suntlang thluh thei a ti. Tuisun ni tiangah ziangvek doctor thiam khal in nunnak le thlarau pe awknak hi an hawl hmuh thei ka zum lo. Thlarau hi hmuh hman a theih lo cu. Asinain Bible ih thil ti theinak a maknak cu nunnak le thlarau pe awknak tiang khal kha a va suntlang thluh, a va purban thluhmi si. A umzia cu kan sung muril, kan sunglam kan hmuh ban lomi, kan theih ban lomi, a ruah ngaihnak kan theih lomi, kan cek, kan ril, kan sung, kan thlarau, kan nunnak tiang khal kha a va holh tlang thluh thei tinak si. Mak ngaingai. Tuah pumpi kan nei, kan hmu dah lo kha kan pumpi tla hi. Lung tla kan nei ke, kan hmu dah lo ka lung. Si lo maw, kan cuap pawl tla kan hmu lo. X-ray an zoh hmanah khi black and white hrawng lang men kha si. Kanmah le kanmah hi kan thei aw lo zet. Curuangah hi Pathian thu cun ziang si, kan taksa, kan nunnak, kan thlarau pe awknak tiang khal thleng bantu, kan sunglam nun tiang khal in tuah ṭhatu, in tuamdamtu, si lo maw, in tinungtu a si, thlen ban lo a nei lo si. Thlen ban lo a nei lo. Thleng thluh kezaphak in luthlung tiang kan sam tiang. Curuangah Bible kan siar rero tikah hin kan rak siar menmen lo. Cuih Pathian thunung cun na thinlung in na siar tam, na khawl tam tikah na sung muril tiangah a lut ih hna a rak ṭuan si. Thleng ban thluh. Tu kan sam keuhnak dingah rawl kan ei lem lo cu maw? Hui, hui ha, tu ka sam hrangah kun bar ding, ka tin hrangah tin khuaidan kan tin kan tuah thiam lo. Kannih ṭuanvo cu ziang si. Rawl ṭha kha kan ei rero ih kan sam ah vitamin rak kuat, sam a keuh, sam a ṭhang, cusin kut tin tla kha a rak ṭhang, ke tin tla a rak ṭhang. Kan taksa ih ṭulmi vitamin kha kan hmu ban lo, hnaṭuan dan kha kan pumpi in teima takin a rak rial ih, cusin a ṭulnak vitamin ṭulmi zate ah sam hrangah, taksa mawinak ah, ha hrangah, ziangkim ah, mit hrangah, si lo maw, hna a rak ṭuan ih a rak kuat, a rak zem darh thluh vekin kannih khami kha thei thluh tum sila kan thei thei lo ding. Khuimi ka eimi cia, khuimi zawn cia va feh ti kan thei ban lo. Cuvek si, Pathian thu khal hi tunah a zaten theihthiam thluh a theih si lo. Kum 7 kan zir ih kan ṭheh ih ka theih lo zia ka thei deuhdeuh si ti fang si. Mak ngaingai, Bible ka siar, mi vek siar tam si lo nain ka siar deuhdeuh ih theih ding a tam zia le ka theihnak a mal zia hi a lang deuhdeuh. Kan dung hrawng, lockdown hrawng kha, hui Bible hi vun Cil neknek keng aw, man tla ka man ko ti, nikhat ah bung 24 tiang tla ka siar. Cuawknak lam zawng si lo maw, ka vun rel duhmi a theih lo zia ka lo sim. Johan tla hi bung 21 a um ih, bung 1 ihsin bung 7 tla khi zarh khat sung tla ka siar, nitin bung 7, bung 1 in bung 7. Ka siar lai cu, bung khatnak cumi um, bung hnihnak cumi um, bung thumnak cumi um hi outline ka by heart thluh si. Nain Johan ka ṭheh, thla thum sung ka siar. Johan bung 1 in bung 21 tiang. Siar ṭheh pek hrawng cu by heart zet bangnak a si nain Matthai ah ka vung kat ih Johan kha ka hngilh lala. Mitcaw pa kha khuitawk ah ti tla kha man a har ngaingai. Ka rel duhsan cu khati a by heart ding zawng le cil ding zawng in har zet si Bible hi ka siar tam ih ka by heart thluh ti tla hi cu zoh lo ih ngan thluh thei tla cu ka awih lo. Ka awih lo top si. Cang thei lo. Ka va hmu lo nain keimah ih thluak ka ruah dan in a cang thei lomi si. Zohṭhim ih an copy rero hmanah spelling error, copy error um thotho. Zohṭhim ho kha maw? Cumi a thawk in cem tiang ka ngan thei ti cu ruah ding tampi um si. Okay, lam cu kan kat ding ih, cu lamlam. Bible hi theih thluh a har. Cuih ruangah hrekkhat in Bible ka thei thei lo, curuangah ka siar paih lo ti a si lo. Theih thluh ding zawng in Pathian in siartir in tum lo. Thuphuan bung 1nak hi siar awla cang 3nak ah hi thuphuan a siartu le a ngaitu le a thluntu cu mi thluasuak an si, a ti. Thuphuan cabu a thei fiang, a thei thiamtu cu mi thluasuak an si ti lo. A siar, mi siarmi rak ngaithlatu, cule a sung ih thuphuan thu vek, nganmi vek ih a nungtu, a thluntu pawl kha mi thluasuak an si, a ti. A thei fiangtu, a thei thiamtu ti sehla, theihthiam har tak aw kha thuphuan tla khi. Lu sarih nei ti vek si. Sakawlh par ih kor sen hruh nunau to ti vek. A hmel ah minung hmel, a sam ah nunau sam vek saupi si. A ha cu kiosa ha vek si. Tlangkaikuang vek meipir a nei a ti lala. Rangcang parah a to a ti lala. Cumi hrilhfiah ding cun a ol lo ngaingai ho khawng. Commentary thawn bih ton kuakual hmanah an pom dan a bang aw lo cece lung aa thluhnak si. Commentary siar tam le a lung a hnok deuh deuh, cu kei commentary dah tam ka siar duh lo. Ka rinsanmi, ka duhmi, ka pawk duhmi pakhat tauh ti ka pawk ih cumi ta rori kha ka bih. Cu lo a dang cu hiti an kap aw rero si. Thlak ngaingai. Curuangah theih fiang ding zawng hin theih fiang thluh thei lo. Asinain siar lo ding cu si lo. Kan siar ding ih, kan siar rero ding, kan fiang lo ding. Himi kan siar duhnak hrimhrim ah thluasuah um zo, Pathian min thangṭhat um seh. Siar duhnak na neihmi le na siar men hmanah na feng lo khalah thluasuah um zo, a nung ih thil a ti thei, na nunnak ah hna a rak ṭuan zo ih, rawl ka imi ziangtin ka sungah hna a ṭuan ti kan fiang lo nain, kan bar hmunhmo ih kan san ih kan ei rero ih kan taksa hrangah vitamin ṭhatnak ih a ṭul dan vek ih a rak kuat thluh vekin, Bible hi fiang lo khal awla, theithiam lo khal awla, hminsin thei lo khal awla, siar rero phawt awla, na nunnak ah damnak si ṭha bik si ding. Pathian min thangṭhat um seh. A piahtanak cu kan siar lo ṭheu si. Kan siar lo ih kan nun a ro, kan nun a car. Kan ning tla a ṭih, ṭih tla a hrut mai ho khaw, Pathian thu um lo hi maw? Ṭih a hrut mai, palik vek tla kan ṭih sawn zik mai. Pathian hnak ai in sakawlh tla kan ṭih tum mai. Cu lo maw, nathri tla kan ṭih zik mai. Sahrang tla kan ṭih zik mai, ralkap tla kan ṭih sawn tum mai. Bible Matthai sungah kan hmu. Nunnak a that thei ih thlarau hremhmun ih a thlak thei lotu, a that thei lotu kha va ṭih hlah uh ti. Kannih kan ṭih sawnmi cu kan taksa in siatsuah theitu, kan taksa in tina theitu tla hi kan ṭih sawn. Kan taksa rilrawn ding tla hi kan ṭih sawn. Kan thlaphang simpi lo sehla, ṭuang lo sehla, rawl ei ding nei lo sehla, hna piuh sehla, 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 sehla kan ti ih, ṭih lo dingmi sawn kan ṭih ih, ṭih dingmi Pathian sawn kha ṭihnak cang kan thiam lo. A ling le let in kan nung si. Curuangah Pathian thu cu na nunnak le na thlarau peh awknak tiang khal suntlang thluh theitu, nunnak lo petu Pathian thunung a si. A ropi tuk, ka feh vivo ding. Cun Hebrai bung 4 cang 12nak kan siarmi sung ta kha si lai. Pathian thu umtu zia ziangha si timi ruh le hlikhlok le thlik an pe awknak tiang khal a suntlang thluh thei ti. Nunnak le thlarau khal a va thleng ban, ruh le hlikhlok le thlik tiang khal a va suntlang thluh thei, a va thleng ban si. Curuangah thlik hrang khalah damnak si, ruh hrang khalah damnak ti timi kha Thufim sung khalah kan hmuh kha. Pathian thu hi kan ruh hrang khalah damnak ho ko. Leitlun ah tu dawr ah ruh khensa maw, culo maw, ruh TB maw, si khan ka rak thlun dah, a on lo zet si. X-ray zoh men ding men hmanah X-ray men men ngah lo. Khuk ngaingai. Cu hman a na, a dam lonak an kuh si hrih lo. Ziangmi cia ha si ti thei ding ih X-ray zeihnak men hman ih a khung zet si. Cumi tuamhlawm damnak dingah cu a mal bik kum 2 si ih ṭul si, ruh TB hman hi mal bik kum 2. Mi hmin sau cu ṭha lo ih thlunmi hla vak lo si. Cucu US feh zo. Kum 2 sung si ih si. Cumi a sign piah dan cu hitawk a pawhte tang cia hin hmasia a um, hnai a pawt, a thling liarliar, kak hliahhliah si. Si hnih rero a dam duh lo lawlaw, hnai pawt rero cule a na tla ti. An thei thei lo lawlaw, US feh ding an si, voi ruk rori thi an si. Ziang na ti an thei lo. TB si ei rero, thla 6 course ei dam thei cuang lo. A net net netnak ah ruh specialist hnenah an hruai, X-ray kan zei, anih cun bone TB rak ti, ruh TB rak si, kum 2 si ih ṭul. Feh ding thiset zo cu kum 2 si vun ei sal si cu. Cumi si ciah khan a dam fai verver hnu lawng an feh thei. Sumpai cem kha cu vun ret awla a si ih kha zing khat khal piat ngah lo. Piat si le thok sal si, mak ngaingai. Cunak Pathian thu cu ruh hrang khalah damnak si. Kan ruh le hlikhlok, kan sunglam kan theih lomi, sunglam natnak tla hi damnak si. Cuih ruangah hi Pathian thu hi ka damnak a si. Hi Pathian thu hi a nung a si. Hi Pathian thu hi vainam kap hnih, ralnam kap hnih hnak ai hriam sawn. Doctor pawl, surgery pawl in operation an tuah ih kan taksa duh tawk an at ih kan natnak an zoh ih a ṭha lomi natnak an zei, an zei, an zei in hlonsak ih in ṭhitpitsak ih cuvek hman ih damnak a um a si ahcun Pathian thu hi ka taksa, ka ruh, ka thlik, ka nunnak, ka thlarau sung tiang khal operation tuah theitu, in tuamdamtu, in tidam theitu Pathian thunung a si timi lungput thawn na nunnak zate in zumnak thawn siar awla tu hmanah na dam zut zo ding si. Dam zut zo ding. Voi tam tak kan nat hniang hniang. Tu kan nih voi hnih khat COVID kan kai kha cu thuran maw? Ka tla ruah ding tampi cu um men thei. A bi sai va sisehla. Cu lo in na ringring hi pakhatnak ah Pathian camsiatnak kan parah um. Curse timi camsiatnak um. Nangmah ih sual ruangah tla si lo men ding. Na pi le na pu, na nu le na pa ih san ihsi Pathian hmai rak nungkhawngnak, sualralnak, ṭhatlonak pakhatkhat na parah ummi si ding. Cumi khai camsiatnak kha Pathian thu lawngin a titawp thei. Pathian thu lawngin a phelh thei. Dawi rengreng cu dawi lala lawngin a phelh thei vekin cuih kan parih camsiatnak, sinpi lonak, tluan lonak, dam lonak zate kha camsiatnak cu ka ti lo. Asinain ngor ringring, cak lonak a phunphun khami tluan lonak ringring ummi hi Pathian camsiatnak kan parah um ih Pathian thu in kan phelh zo maw timi kha a thupi zet. Pathian thu lawng a lo tawpter thei, Pathian thu lawng a lo phelh thei. Curuangah Pathian thunung na siar ih na sungah na khum tam ih Pathian ah sualsirnak, thlacamnak thawn Pathian ah ngaidamnak na nei. Bawipa, ka sualnak, ka parih camsiatnak ummi le ka innsang ih camsiatnak ummi le kan pipu san ihsi in na lung kan lo awiter lonak, na riah kan lo siatternak, na ning kan lo hanternak, camsiatnak hi ro vek kan comi hi in phelhsak aw tiin Pathian hnen khalah camsiatnak sut dingin, phelh dingin thlacamnak kan neih rori ṭul. Cumi sin nangmah san ihsin Pathian in cuih thluasuah camsiatnak ih a rak kham ringringmi kha a lo pe thei si. Curuangah cuvek tiang khal phelh theitu umsun cu Pathian thu Baibal lawng si. Kan dungah khan camsiatnak le malsawmnak na hmai ka ret timi khan ah khan voikhat ka rak sermon zo ih camsiatnak peh ka duh zet nain caan remcang um hrih lo. Camsiatnak hi a um hau ko. Kan pianthar hnu hmanah hin Pathian camsiatnak kanmah le kanmah kan thlen aw. Cucu thulun lonak si. Thu awi lonak tla si. Olte si. Jesuh Khrih in ngaidam zo e, rundamnak kan co zo, kan sual in kholhfai zo, asinain nitin kan nunnak ih kan nundan ih zirin kanmah tein camsiatnak kha kan lu parah kan ret aw sal thei. Cumi kha Pathian thu ih phelh a ṭul. Curuangah kan taksa sung ih ruh le thlik tiang, doctor siavuan pawl in operation an tuah, surgery an tuah, an zai ih kan natnak an tidam thei vekin, cui doctor le surgery le nurse pawl, si le vai nam pawl ih a thlen ban lomi kan sung muril tiang zai thluh theitu, at thluh theitu, damnak pe theitu hi Pathian thu Bible lawng si. Leitlun cabu dangah um lo. Cun a dang lehmi a netnak ah milai thinlung ih duhnak le ruahnak tla a thei thluh a ti. Curuangah tui leitlun cabu pawl hi maw a danglam awknak cu, tu leitlun cabu pawl na siar ding ih sport thu na siar le sport thu si, nangmah na thei sawn. Na siarmi thu lakah na siar tam paoh le na thei tam. Cun cabu dangdang kan ti ding, mawinak thu khal sisehla, sam meh dan maw a phunphun na siar tam si le, na siarmi cabu in nangmah kha a lo thei ve thei lo. Ziangahtile nunnak a nei lo. Nangmah lawngin na siar tam paoh le khai cabu thu, a sung um thu, bung khatnak ah cumi, bung hnihnak ah cumi, cutivek a nambat tiang na baihat thluh thei ding. Na thei neknek ding. Asinain kan Bible cu ziang si, milai thinlung ih duhnak le ruahnak tla a thei thluh a ti. Curuangah Bible na siar tikah nangmah lawngin na siar lo ih Bible in na thinlung a rak lo siar ve si. Na nunnak a rak lo siar ve si. A danglam tuk ho khaw. Curuangah kap hnih hriam a timi kha na siar ve tein Bible khal in a rak lo siar ve ti kha na theih ṭul, ka theih ṭul. Kap hnih in hna a ṭuan si. Curuangah hinah Belshazzar siangpahrang kha Daniel bung 5nak ah si khanah kan hmu ih, phar parah kut lawngin mene, mene, tekel, upharsin, tah na si, na tling lo, siar na si ih, ziang si, sambaunak nangmah hmuh in a um timi kha phar parah a um. A umzia cu kan Bible in kan siar ve tein kanmah in rak tah ve ringring si. Kanmah khal in rak siar ve ringring, cuai in rak thlai ve ringring ih, tuihsun ah hin cuti Pathian thu cuai thlainak ah in thlai sehla, kannih teh sambaunak um ke maw, tlinlonak um ve ke maw? Khuimi zawn ah Pathian in kannih teh in ti ve ding. Curuangah Bible kan siar tikah a Bible lala in kanmah kha in rak siar ve, a nung ih a thei. Curuangah na thinlung zaten a lo thei thluh si. Milai thinlung ih duhnak le ruahnak tla a thei thluh a ti. Kan ruahnak tla a thei thluh ho khaw. Minung le minung cu kan thei thei lo, kan hmel lang dan in kan khat hman uh men. Lungawi si le cu kan hmel a hlim ih, riahsia si le cu kan hmai thim ih, si lo maw? Cuvek, cumi hrawng lawng in kha, hi cu a lungawi lo, a mut ṭha lo kan ti. Pathian thu cun kan sung muril, kan ruahnak thup tiang a thei. Curuangah sin na lungthli tum a lo pe ding an ti ṭheumi. Pathian hmaiah na nun a dik ih, na duhnak Pathian thuhalnak na neih a si ahcun, Pathian in thlaw lo suah ding, lam a lo hruai ding, kan ruahnak zate hmutlang thluh theitu le thei thluhtu a si ruangah kan nundan tla hi ralrin zet a ṭul. Capo tuk ti vek, luklak lo tuk ti vek, maw daithlang tuk ti vek, kan nundan tla hi Pathian in cuai rak thlai ringring si. Cumi ih zirin kan nitin nunnak ah malsawmnak le camsiatnak tla hi kanmah tein kan thlen aw. Pathian cun a ret top mai ih pakhatkhat na lah lo le pakhatkhat kha cu na co tinak si. Cun na hril sawn ding cu nunnak, damnak si. Cucu Pathian thu ah a ummi si. Kha kha Bible ih umtu dan kan hmuhmi si. Cule Bible, Pathian thu hi thil ti theinak nei loin a kir lak men lo ti hi Isaiah 55, cang 10, cang 11nak ka rak siar ding. Pathian thu suak hi hmun pakhatkhat ih mi a rak donson, a rak lak luh ve tein a lak men in a kir lo. Cumi cu Isaiah, Prophet Isaiah hnenah Pathian in hitin a rak sim. Ka ṭongkam cu, Isaiah 55, cang 10 in 11 tiang, ka ṭongkam cu van ihsin leilung ciarter ding ih a tlami vur le ruahti bangtuk a si. Daidaw le vanruah in thlairawl an ṭhanter. Cin dingah thlaici an khoter ih ei dingah rawl an suahter. Ka ka sungih a suakmi ṭongkam cu cubangtuk a si ding. Zianghman tuah suak loin ka hnenah a kir lo ding. Tuah dingih ka tummi hmuahhmuah cu a tuah ṭheh ding. Van ihsin daidaw ruah lei ah tlak tikah thlaici a keuhter, ei dingah rah a suahter vekin ka thu, ka kamsuak ka thu pawl cu tuah ding ih ka tumtahmi hmuahhmuah tuah suak loin ka hnenah a kir lo ding a ti ruangah Baibal in siter in duhdan, umter in duhdan, tuahter in duhmi hi kanmah te men ih kawpi cop in nun theih tuah theih a si lo. Pathian thu ih in ti nun ih kan nun ih a keuhter ih kan sung ih hna a ṭuan ṭul. Cumi ding cun kan sungah, kan thinlung sungah thlaici kha leiram ṭha ih a tlak vekin kan thinlung sungah Pathian thu kha a tlak ta a ṭul si. Cumi ding cun ziang a ṭul? Siar a ṭul, theih tam a ṭul, ngai tam a ṭul. Ziangruang so Pathian duhdan vek kan nun thei lo? Ziangruang so tahṭhimnak zu tla kan ban thei lo, thintawi tla kan thlah thei lo, mi huat tla kan reh thei lo ti si le Pathian thu kha kan sungah hram a bun ngaingai thei lo ruang a si. Leisa lak ih tlami vek kan si ruah. Pathian ih a duhdan vek cekcin kan nun ah hna a ṭuan thei lo. Ziangah? Hmun a khuar thei lo cu. Minung mizia hi maw thleng awk a har ngaingai ho kho. Thintawi cu thintawi ringring ding. Pathian thu ih a thleng lo ahcun mahte men ih rem awk tla har tuk. Thin bahlak cu bahlak ringring ding. Voi hnih khat a mut ṭhat caan ahcun a hni zuam zo ding. A duh lo zawng ti cun cinghne ko ham vek si lo maw, hre tak zon vauhvauh mai ding si. A zia timi hi mahte men ih rem theih a si lo. Pianthar menmen khal ih rem theih a si lo. Rukruk hmang cun rak ti ṭheu, an kut a za. Ruk ding remcang um cun khuadang an tang mai. Pianthar hnu khalah kha a hlo lo, a keel, a fiang bik cu ziang si. Kuak fawp pawl an pianthar hnu an bang hngal cuang lo pin fawp thotho si. Kuak fawp tampi an um. Cumi cu ziangtin lawng ah kuak an thlah thei ding ti si le Pathian thu sung ih an nun ih Pathian thu ih an kaihhruai awk ih an sungah Pathian Thlarau Thianghlim ih, cu lo maw, Pathian thu ih bu a khuar tam pauh le thianfai lonak kha cu simtu sunglam in nei ding, an thlah mai ding si. Thintawinak khal cu vek thotho, Pathian thu sung kan sungah a nung ih cumi cun ziang si, a keuhter ih ruahti cun thlaici kha a keuhter ih rah a suahter ih ei dingah cu vekin kan sung ih Pathian thu nung kan khawl ih kan lak kan cohlan hnu lawngah cuih Pathian thu cun kan sungah hna a ṭuan thei fang ding si. Tam tak cu ka piangthar ti lawng kan duh tawk ih Baibal kan siar nawn lo, thla kan cam nawn lo, ziang si, thlarau lam kan pe nawn lo, kan thlah reprep ih colh ni a ra thlen le, hei, ka hla hruai ding, hla hruai pawh ka lo tinak si lo maw? Caan ka nei aw, si lo maw? Kawhhran ah kan khawm ding, fale pawl kha, zang, zang, man zang, man zang, kawk, hro, king, thintawi, khawm feh zawng khal ih to aw, awlte. Cumi kha kan mizia suak si. Kan va khawm men kha a ṭha tuk nain khawm lo ai cun, asinain Pathian thu ih na nunnak hram a bun ih na sungah thlaici nung a keu ih cumi in nunnak a lo pek ih rah ṭha Pathian duhdan a rahter hlan lo cu nangmah te cun na ṭha thei lo si. Curuangah Rom 7 sungah a fiang tuk, ṭhat ka tum le ka sual deuhdeuh ti si. Mi rethei ka va si tehlul em a ti a beidong zet si. Cucu Pathian thu nung thil ti theinak kan ṭulnak a si. Mizia tla ih thleng a har ngaingai. Capoh paih tla hi a tikcu suah le a ra suak mai. Capoh tla hi Baibal ah hua zet ho kho. Pacang papa colh ni zing ih ar pom ih ar sawl aw tir zoh, mi khawm feh ro, ar sawl tir zoh tir tla ho ngaingai si. Lo lak tak ih nun awlte cu ziangruangah Pathian thu ih um lo ruang si. Pathian thu nung cun kan sungah hram a bun ngah tikah cun a rahter, ei bar ding a suahter, Pathian duhdan vekin nung thei dingin hna a ṭuan thei. Cumi ding cun a dawngsawngtu nangmah le keimah kan thupi zet. Curuangah Thesalonika kuat khatnak bung 2 cang 13nak ah cuih Pathian thu cu na sungah na rak dawngsawng asile hna a ṭuan si, hna a ṭuan mak ngaingai. Kannih ṭuanvo cu kan sung ih khum lak luh phot si, duhnak thaw kan la lut ding ih hna a ṭuan mai. Hinah kuat khat Thessalon bung 2 cang 13nak ah, cule Pathian hnenih lungawi thu kan sim sannak ding a um lai. Pathian thu nan hnen kan thlenpi tikah khan minung ih thu si loin Pathian ih thu a si ti nan thei. Cuti nan theihmi cu Pathian thu tak taktak a si ih nannih in cumi cu nan pom ngah zo. Ziangahtile zumtu pawl nan sungah cuih Pathian thu in hna a ṭuan a si," a ti. Paul le pawl ih Thuthang ṭha va simmi kha minung thu menmen tin an rak dongsong lo. Kha Pathian thu dongsongtu a thupit dan kha maw? Khai Paul le thu men, hnaṭuan paih lo ih mize vak men, Pathian hnaṭuan tla ih tampi hnaṭuan paih lo mize ti tampi ho ko. Full time ka luh hlanah an sal ka thei tam zet. A ze tla cu rak um men thei. Asinain Paul le pawl kha tam takin an zok zet si. Tirhthlah sung pawl an zoh si le kha a aa thlang a si hi ti tla an ti. Hrekkhat in ziang si, a phunphun in an soisel. Hrekkhat in an thusimmi an pom an zum timi tla um. Curuangah Thessalon kawhhran pawl ih an danglamnak cu Paul le pawl ih Thuthang ṭha va simmi kha minung hnen ihsi a ra menmenmi thu si lo, Pathian hnen ihsi a rami thunung an phur si tiin an rak cohlang ih ziang si, lungawi tein an rak dongsong. Cumi tikah a result cu ziang si tile cuih Pathian thu in hna a ṭuan a si, nan sungah cuih Pathian thu cun hna a ṭuan a si, a ti. Curuangah Pathian thu kan siar, Bible kan siar tikah ten a ṭha ti men in maw kan siar maw? Hi Bible Pathian thu hi Pathian thu ngaingai a si, nunnak pe theitu a si, rul a thlik tiang suntlang thluh theitu a si, si lo maw, minung ruahnak thinlung hmuahhmuah thei thluhtu, damnak, nunnak a si timi za ah za rinhmainak um lo, zum hnget ih na dongsong na siar si le na nun ah a lut tengteng ding, hna a ṭuan tengteng ding si. Siar khal ih phurrit a si lo ding. Mizan ah tawite kan tarlang ih Masoretic text an rak copy lai ah Judah Bible kha AD 500 in 900 karlak ih Judah mithiam filor pawl, Masorete timi pawl in copy an run tuah sal. Old Testament, kannih cun Old Testament kan ti, Judah pawl cun Old Testament nei lo. Hebrew Bible an ti top mai. Bu 39, annih cun bu 24 ah an suah. A sung um cu bang thluh ciah an run copy tikah ziangtlukin an ralring ti si le a cafang tiang an siar thluh paih si. Aleph timi cu ABC si le A si, alphabet hmaisa bik si. Aleph timi cafang vial hman ih an copy mi ah Aleph timi cafang tahṭhimnak ah A, A timi cafang kha a thawk in a cem tiang voi ziangzat a lang timi kha an copy mi an siar. Cule a original an copy mi an zohṭhimmi sung ta kha Aleph timi kha voi ziangzat a lang timi an vun siar sal paih. Cumi ih a bang awk lo hinah tahṭhimnak thawng kul hluan ti lai um. Thawng kul hluan ti lai timi kha hinah khan pakhatte sam khal sehla khami kha an ṭhiat thluh ih copy sal si. Khuitawk kha a sam timi kha an hawl nawn lo. A thar tein an copy sal. Ziang ruangah so cutluk lawmmam ih an rak thupit ti si le an kut sung ih ummi Bible kan ti ke cu Pathian thu kha minung menmen ih nganmi si lo. Pathian vancung ih ummi Pathian rori in a pekmi a si ruangah a thupi tuk ih cuih Pathian hnen ihsi a rami Bible Ca Thianghlim cu Pathian ih a pekmi vek amah vek rori in ti danglam lo dingin, bet khal bet lo ding, sup khal sup lo ding ih a umdan vek cekci rori khan anmah le tesinfa maw, next generation hrangah a original vek rori an pek sawng vivo theinak dingah an ralring si. Cafang an siar paih, an check paih, an bih, an zoh paih. Cucu ziang ruang si ti le Pathian thu kha Bible menmen si lo ih a nung Pathian thu ngaingai ti an cohlan ruangah an nunnak khalah danglamnak a thlen. Cuvekin Thessalonika khua ih zumtu pawl khal in Paul in a lungawi thu simi a lomnak cu an thusimmi kha milai menmen, cumi pawl, event cumi pawl, pastor cumi pawl menmen thu men ah a ruat loin an thusim phuanmi hi van le lei tuahtu Pathian nung, ziangkim tithei Pathian ih pekmi thunung a si ti an rak cohlan tikah an cohlan dan a quality kha a ṭhat tuk ih ruangah an sungah Pathian thu hna a ṭuan si. An danglam. Curuangah Thessalon kawhhran pawl si lo maw? Paul ih a lomnak hi a mak tuk si. Curuangah kan nunnak ah ziang ruang so danglamnak a um thei lo ti si le Pathian thu kan donson dan kha a nep tuk si. A pawh tuk. Curuangah kan nunnak ah hna a ṭuan thei lo. Curuangah Thessalon kawhhran pawl nunnak si kan zirmi cu Pathian thu an sungih hna ṭuan dingin thungai thlakin Pathian thu rori kha an nunnak ah za ah za milai cabu menmen si lo tiin an rak pom si. A netnak ah himi Pathian caan ṭha pek le ka peh vivo lai ding ih part 2 nakin maw Pathian caan ṭha pek si le sim ding a tam zet lai. Zumnak cu Pathian kamsuak thu in a ra. Zumnak timi tla hi, zumnak hi pacang ṭha si ka duh ti men a ngah lo. Ziangin a ra? Pathian thu theihnak ihsin a ra si. Pathian thu na theih lo cun zumnak na ṭhang thei lo ding. Ruah zumnak, faith timi, zumnak ah, zumnak kan ti tikah phun hnih um ih saving faith, cucu rundam kan sinak hrangih hmaisa bik Pathian in rundamnak, ṭhehnak, thih, phum, thawhsalnak, kan ai thihnak pawl cumi kha na rak cohlan tikah rundam a si. Cumi kha saving faith, rundamnak hrang. A pahnihnak cu living faith ti. Nitin kan nunnak hrangah zumnak kan ṭul ringring si. Paul in kannih cu hmuh theih lo zumnak ih feh kan si a ti. Hmuhmi thil ah an ṭhum aw lo ih an nitin nun Khristian kha hmuh theih lo Pathian maw zumnak theihfengnak in ke an kar. Cuah zumnak ke kar timi hi a dang zet. Kan fale hnen ih kan thlah sawng dingmi khal hi zumnak si. Kannih cu nungcang ṭha kan zirh, mi bum lo ding kan zirh, tlawng inn ah thu va lung kan zirh, a ṭha zet. Asinain Timote kha a nu siseh, a pi in siseh, an tantami kha Paul ih a run lawm tikah ziang si, na pi le na nu ih hnen ih zumnak an lo tantami kha na nauhak tete lai na nei a ti. Annih an rak pekmi cu zumnak daih si an pek. Zumnak hi a dang zet hawkhaw nitin Khristian nunnak ah Pathian thu theihnak in cumi kha ra. Zumnak kan nei lo si le cu kan thla phang mai, kan beidong mai, kan phunciar mai, culo maw, kan vavai mai, kan ṭih lo dingmi kan ṭih mai. Cui zumnak cu theihnak in a ra. Rom sungta ka run siar ta ding ih cutin ka thu ka netter ding. An zum lomi cu ziangtinso a hmin an hlam thei ding? Rom 10:14-17 tiang. A thuhla an theih lo ahcun ziangtinso an zum thei ding? A thuphuan a si lo ahcun ziangtinso an theih ding? Palai thlahmi an um lo ahcun ziangtinso thu an phuan thei ding? Ca Thianghlim in Thuthang ṭha a phuangtu pawl ih ke cu ziangtlukin so a mawi a ti. Sikhalsehla mi hmuahhmuah in Thuthang ṭha cu an cohlang lo. Isaiah amah khal in, "Bawipa, zoso kan thuthang phuanmi cu a zum?" a rak ti. Cuih ruangah zumnak cu thuthang theihnak ihsin a ra ih thuthang cu Khrih kan phuannak ihsin a ra a si, a ti. Curuangah zumnak pitling dingin, zumnak ih ṭhangso, zumnak ih pacang ṭha, zumnak ih a fekmi kan si theinak dingah cun Pathian thu kan theihnak si lawngin kan ngah theimi si. Zirh awk a theih lo, ralṭha aw maw kha, mipi hmaiah khur hlah maw ti men kha ngah lo. Khami kha cu sim awk men si. Cudan zumnak, ralṭhatnak, rinnak, pacannak cu Baibal rori kha, Pathian thu rori kha an kau, an siar tam a ṭul si. Cumi cun a mak dan cu rawl kan ei ih kan taksa hrangih a ṭulmi vitamin a rak kuat vekin hi zumnak, rinnak timi khal hi Baibal na siar rero tikah na theih lo sungah, na theihthiam lomi thu khalin Pathian in na sungah rinnak, zumnak, ralṭhatnak kha a rak lo rem rero, a rak lo pe rero tinak si. Build in a lo tuah rero si. Curuangah Pathian thu theih a ṭul tuk, ngai a ṭul tuk. Curuangah si khawm tla kan sawm awk rero. Tu nan rak khawm si lo maw? Himi hi ngaingai tein kanmah pastor hrang si lo hawkhaw. Nanmah hrang si. Pathian hrangah ka khawm ta nan ti men ke. Ngaingai tein kanmah hrang si. Pathian kan pan tam, kan pawk tam asile a hlawktu cu kanmah kan si. Pathian sunlawih ding ih ra cu kan si ko e. Asinain kanmah kha a hmaisa bik ah a hlawktu ding kan si. Curuangah Baibal tla hi siar a ṭul, siar menmen ding tla si lo. Aw suak rori siar ding. Innsang khalah si lo maw, hiti siar men. Salm number pakhatnak nan thei thei lo, nan hlawkpi lo. Innsang ah nan siar tik khalah fale Bible siar ti cun lo thei. Nan na siarmi an thei lo. Cunah thluasuah an sung si. Thupuan bung 1 sung kha a siartu, a ngaitu a ti ruangah kei ka Bible siar dan tla ka thleng. Ka fale an theithiam lo nain, a hlanah cu an theithiam lo pi. Voikhat cu ka san dah, Semtirnak bung 1 ka siar ih, ka toter ih ka siar sak ih lai caan vun sim sal dah zianghman an thei lo. An theithiam lo. Theithiam cuang si lo maw ka ti ka ret, Children Bible hrawng, Naha Bible hrawng hrang kha zukte ti vek umte pawl kha ka bek thawk siar sak men hmang. Theifiang maw? Theifiang tuk khami cu. Na Pathian thu si lo cu maw khami cu story menmen si cu ngan copmi Bible ngai si lo cu. Eden hmuan ah ti vek pawl, Pathian in sersiammi, sersiamnak, ni khatnak, ni hnihnak, siar lai. Hi lion, lion tla an rak hmu, lion an rak buai men cu maw? Giraffe tla an rak hmu, giraffe kha rak buaipi daih si. Pathian thu kha si nawn lo. Hlawknak thluasuah um lo. Nan neta ka fengmi cu a siartu keimah khal in thluasuah ka ngah, a ngaitu an fiang ding a ti lo, a fiangtu a ti lo, a ngaitu ti ruangah ka fale thei ka siar hi kap hnih hriam ralnam a si si maw? Keimah khal in thluasuah ka ngah ih ka fa le khal in thluasuah an ngah ka ti, ka fale theih dingah ka siar hrim. Timnak ah ih zawng tein a hla ih zawng ka siar le rak ih hmu ṭheu cu ka thin rak tawi zik hi maw? Cun siar dan timing tla ka thleng ṭul. An mut ṭhat lai, an thawhharh lai. Ih tau, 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 nai hlei ni rawh, fale pawl ra Bible siar ding ti cu a ngah nawn lo pi. Nu le pa kha kan fim deuh tla ṭul. Timing kha thleng ṭul. Nan ak lo tinak si lo maw? Kha vek tete kha kan thiam ṭul. An fiang lo nain an rak ngai khan thluasuah a rak um si. Cule theih lo sungah zumnak ah an rak ṭhang si. Curuangah Judah pawl rengreng khi kum 7 kum 8 tang khi rabbi an nei. Cumi hnenah hin an feh ih Bible, Old Testament law an siar, an va ngai ringring. Nitin an ngai si. Kei nitin cu ka tuah thei lo. Nitin ka tuah thei lo. Tuah thei sehla ka duh zet. Ka lo bum lo, nitin ka tuah thei lo. Zarh khat ah voi hnih, voi thum, cang le voi khat lawng tla ka duh thu sam lo zet. Caan ka nei lo, ka dei aw thei lo. Nitin cu ka tuah thei lo. Anih Judah pawl cu nitin rabbi hnenah an va to ih an va ngai. Jesuh Khrih tla kha kum 12 tiang a ti kha anmai san ah Bible an nei ban lo pi. Synagogue an nei, synagogue ah hruaitu an nei, hruaitu ah scribe lo le rabbi um ih, cumi rabbi hnenah a va ngai ve ringring si. Inn ah Bible siar ding nei lo. Bible neih kha rak har tuk, scroll neih kha rak har tuk, a kim ih neih tla rak har tuk. Cule a kil tla an kil duhdun kha an ret lo. An kil ṭha si, an preserve. Cumi si ruangah khan, synagogue ti vek ah khan Jesuh tla a va ngai ringring mi si. Pathian fa si ruangah awtu thei thluh hngal si lo. A ngai ringring. An ngai ringring ṭul, an ngai tam le an thei ding si. Korea hla te hi voikhat ngai zo so sak hngal thei. Korea hla lam zohzoh pawl, Korea hla baihat pawl kha voikhatnak nan thiam lamlam lo ding. Nan ngai tam tuk cu. De zohzoh, tle sauhsauh, pet zohzoh in si lo maw? A netnak cu anmah vek ih hiti ti zawk ah hiti rak ti man, ti rak ti man si lo maw? Lu vek thle man, ti zohzoh in rak lam thei kha an bih tam ngai tam ruang a si. Pathian thu kan ngai tam, kan theih tam tikah a netnak ah zumnak ah kan rak ṭhang si. Zumnak ah kan rak pitling. Rawl kan ei ih kan taksa hrangah hna a ṭuan dan kan thei lo nain kan taksa hrangah hna a ṭuan si. Kei tla zanlam 1 hrawng rawl ka ei lo cun ka mitthim cuico zuk mai, ka pi ka vun mang. Rawl vun ei ṭheh cu ka lungfim puppi a ti, cu kel tete a ti. Rawl khan a nung puppi si. Kan i laimi cu rilrawn kha a rak hngak cu maw? Rawl ei le man ko, asinain hngak rero, hna dang ṭuan rero. Rilrawn celh nawn lo hnuah kha rawl ei ṭheu. Cule lungfim puppi. Pakhat ka luan rawng cun kei tlai ka dik nawn lo mai. Tumi kan upa thlang si ning. Na rawl vun ei cun ziang si. Ei ti sim maw, a rung la, phiat ziang si. Lansan aw mai, a har aw mai. Taksa dan hmanah kha ti hau kho. Cule ka taksa a ṭulmi vitamin kha i rak kuat, i rak pe, theih lo in a lak lo. Cuvekin Bible kan siar tikah tuihsun hrangah cun netnak ah zumnak ah kan rak pitling, zumnak ah kan ṭhang, zumnak ih ṭhannak dingah cun thlacamsak awk men a ngah lo, duhsak awk men a ngah lo, an hna rori in an theih a ṭul, an kaa rori an siar ve a ṭul. Curuangah innsang hi Baibal siar tla hi tam vivo sehla, kan kawhhran ah tla hi tam vivo sehla, curuangah tu hi si kei ka sermon tla le Baibal siar ka run uar vivo, a ther vivo, siar vivo si. Hinah tla hin Rom 10:14 in 17 sungah a um run ti men sehla cu a ngah men nan maw? Sinain ka run siar le a um ka run ti men mi a dang aw zet si. Zumnak cu theihnak in a ra, theihnak cu Khrih Thuthang kan phuannak ihsin a si a ti. Curuangah Thuthang ṭha theih tam rero ding, inn ah tla sermon tla hi play rero ding kan ngai man lo khalle, kan innsung Pathian thu in luah seh, Thuthang ṭha in luah khat seh. A cui ziang si, thil thupi lo, bawhlung si 2010 lai ta zoh sal rero ti vek, thong rero, Manny Pacquiao ti vek kha a hlawknak um lo lawlaw, an lo thei lo lawlaw si. Ṭangkai lo tuk. News tla cu zoh ding si ko, update, up to date maw? News hman kan zoh bang cun zoh paih lo ho kho. Cu lo sawm. Pathian thu kan ngai tem kei, audio tla kan play kei uh. Hla hman hi, kei hla hi a ṭha zet nan, hla hi thazaang ka ngah tuk lem lo. Hla ṭha cu thazaang ka ngah ko maw? Hla hmuahhmuah ka ti lo. Hla thazaang ngahmi cu ka nei mal tak si. Asinain Baibal cu a mak tuk. Isaiah bung 1 cang 18 pawl, nan sualnak cu sendup bang sen hman sehla, tu bang ka varter ding. Ngai nuam ka ti zet si. A va titer aw ve in ti men ding. Cumi dingin nasa takin Pathian thu kha a thupit zia kan theih lawngah cumi pawl kha kan hna ngai nuam si ding si. Pathian thupitnak, Baibal a thupitnak kan kaih ban lo ih kan pawk ban lo cun nin um ah suak ding e. Curuangah Thessalon kawhhran pawl cun minung thu menmen si loin Pathian thu tiin an rak cohlan ruangah an sungah Pathian in hna a ṭuan. Baibal an rak copy lai ah Masoretic text an ti. Cumi pawl an rak copy tikah an kut sung ummi Baibal an upat tuk ih an ngan hmanah to in an ngan lo, ding rori in an ngan ih uniform an tuah ih by heart khal ih ngan awi lo, dai an bual fai, an ralring, cule cafang khal an siar thluh pei. Tuah hin EC zate assignment run lo pe bang ta sehla, kan Falam Baibal ih ziang si, thluasuah timi hmuahhmuah ih rak siar thluh, rak hminsin aw lo ti sehla, an buai nasa ding, sia thawng te ti tirok dan cun ti ding. Nan paih lamlam zik lo si lo maw? Matthai cabu sung ih ziang si, L nan hmuhmi zat siar thluh, hmaithla le ka hnenah an pe cu lo beng hai ding ti sehla. Nan paih lo nasa ding ho kho. Annih cu fial cop hman an si lo, anmah tein cafang um zat kha an siar thluh, an ṭaih bet lai. Curuangah Pathian thu kan ngai na sal kei uh, Baibal ah kan kir sal kei uh, Baibal siar maw Pathian thu ah. Cumi in thil a ti thei ngaingai si, kan zia tla hi in thleng thei ho kho. Mahte thleng awk cu a har tuk, sup awk tla a har tuk si lo maw? Na sup awk rero sehla spring nam vek si ding. Voikhat na ngaidam, voikhat. Ralala, voihnih ngaidam. Voihnih, voithum tiang hi cun a pin thlang si. Voikhatnak khan thinheng bang ta la, ai na ti ding. Nan na vun sup awk ruangah ai na ti lo. Voihnihnak ah ai na ti lo. Voithumnak cun a zate cem in ai ti kha si thlang mai. A force kha na tuk. Curuangah Pathian thu lawng kan nun ziaza tla in thleng thei si. Kan sungmuril tiang in thleng thluh, in thei thluh, kan ṭulmi za ah za a thei ih kan ṭulmi vekin in thleng danglam thei. Doctor khal ih in tuamhlawm dam dingah cun kan natnak a theih ta ṭul. Kan nat mil in si a pek lawngah kan dampi thei. Cuvekin Pathian thu hi in thei fiang tuk ih ruangah kan damnak dingah cun Pathian thu in kan nunnak kan ṭulmi zate kha in thleng thluh thei si. Curuangah kan siar tam ih kan thinlung kan ret tam ih kan fiang lo khalah kan siar phot a si ahcun thluasuah a um, cu lawng si loin zumnak ah kan ṭhang a si. Zumnak ih a pitling a ṭhangtu le Pathian thu ih thil ti theinak nitin kan nunnak ih a tak ih thei mentu si lo ih nunnak ih a hmangsuaktu kan si cio theinak dingah tuihsun ah Pathian in kan zate ah thar in thluasuah in peksak hram seh. Lungawi.